1, 2, 3, ompe. Sedang di awal untung nan malang galah bapa sojuo badolah ramu di dalam dado nan indah kunjorado lah diranuangkan, lah ditanangkan hati menangi jua kambah di bawah nan perasaan indah kunjung nyorado permata di jari mani baik kejo timbago de pandai malenggokan mangko bagi lau juo hati jo jantung lah hangui de pandai membawakan tempatnya sanang juo permata di jari mani baik kejo timbago de pandai malenggokan mangko bagi lau juo hati jo jantung lah hangui de pandai membawakan nampaknya sanang juo hati jo jantung lah hangui de pandai membawakan nampaknya sanang